Thank you oc naaiv, meih zouv la'hnaangx meih mbuo. Ziouv ginv mbuo daaih, nyei zien naamh nyouz, dongh mbuo goiv hnyouv, nyiemv duih dingh mingh gauh. Mbuo norm ziangh hoc Tin-Hungh guangc zengc mbuo nyei zuiz. Ziouv mbuo cing-nzengc. We got some youngster putting up some tent. Uh-oh. Hello. Wow, look at that. So good. All the fish, lap, bean. All the good stuff. Maaih mienh camv cuotv yiem Saadaan buoz-ndiev, wuov deix mienh hnoi-hnoi zuov mbuox, dorh ziangh maengc nyei kuv bieqc. Jacob loves starting fire, playing with fire. Careful, Jake. It's getting high and hot. Zoux hnyangx meih. Yie mbuo gox gorngv haih maaih lorqc. Zouv caux jai fai? Zouv ndie. Ndaang ga'oc jai. Hi, Kia. Good morning. Oh, quail oc. Oh, laengz zingh oc. Yeah, this is congee. Naaiv hnoi mbuo mbatc daaih? Mbuo daaih daaih oc. Coffee mbuo hlo gau oc. Deix hlo gau. Hello. Nzaaux haaix nyungc? Jai oc. Chicken oc. Jai hlo ga'naaiv deix jai. Mv caux ninh mbuo mingh aqv. Yie zuqc nzaaux jiex niaa, meih mangc maah. Baeqc lorqc, zienh gau. Meih ziux jienv yie naaiv ih deix hnoi. We have more people now. Luc Gueiv, ninh mingh wuov mbaac mbiauz mi'aqv. Ziex norm dorngx, gorx-youz gorx-nziex mbuo yietc zungv yiem naaiv duqv koiv hnyouv daaih yiem naaiv, juangc jienv yiem naaiv nziaauc, juangc jienv Ziouv Tin-Hungh aac, hmuangx bun mbuo yietc muonz lungh njang daaih orn yiem naaiv. Laengz zingh Ziouv bun sieqv dorn dauh dauh fih maaih hnyouv hnamv taux yietc zungv gapv hnyouv mbenc nyanc. Breakfast time. Chicken soup. Ooh, so good. So good. Oh. Bun meih duqv njoux, mv zeiz gorngv meih zoux nyei gong cingx daaih bietv duqv njoux. You already believe in God, and God forgiven your sin. Okay. But our profession and our walk in baptism is this sacred and special moment and day where we say, "I choose today to follow Jesus from now on." Laengz zingh Tin-Hungh, nyiemc jienv Tin-Hungh. Ninh mbuo nyei lingh wuonh duqv bieqc tin-dorngh, ninh mbuo nyei nzuih koi ninh mbuo nyei gaengh zipv maaih zoux ninh mbuo nyei Ziouv. Ziouv aac, bun ninh mbuo yietc zungv duqv nduov Ziouv, Ziouv nyei ziangh maengc. Ziouv ganh zorqv. Ninh mbuo nyei paaiv muonh gaax. Mv guanh zoux haaix nyungc? Buov mbiatc. Yietc guanh haiv. Always cooking. Always cooking. Chef master right here. Cutting for noodle, washing. Basil. Who's winning? I am. Spicy. Ooh, he's winning. Karaoke in here during free time. 139, really this whole Psalms talks about the beauty of God and His creation, and not just creation, but His creation of each and every individual. Naaiv Ndaawitv naaiv ninh fiev naaiv norm nzung naaiv oc. Naaiv ninh yiem norm ziangh hoc naaic se ninh mangc, ninh yiem ga'nyiec. Ih zanc naaiv mbuo yiem gu'nyuoz maaih jienv yiem biauv lorqc, yiem ga'nyiec naaiv gengh gauh nzueic lorqc. Lungh muonz zanc naaic mv maaih dang, mv maaih haaix nyungc nor, mbuo maaih heix. Mbuo nyei houx-dauh gorngv jaaix haic nyei oc, mbuo haiz jaaix haic nyei. Mbuo mangc gaax, Tin-Hungh ninh zeix baamh gen daaih, nyungc-nyungc se nzueic haic nyei. Nyungc-nyungc se hnangv gorngv hlaax caux nyutc mba'hnoi, right? Naaiv deix naaic mbuo hiuv duqv mbuo qiemx zuqc nyei. Mv hiuv, domh mienh gorngv heuc meih gox zuqc meih zoux auv oc. Meih yiem biauv yungz duqv fu'jueiv meih naaic nyaam doic. Mv uix meih nor, ninh mbuo mv oix meih nor meih daic nor. Yiem biauv mbuo diuh duqv siaaux uix meih aqv nor. Yie gorngv nyungc yie ganh nziex gorngv nor naaic. Ninh mv benx, mv baac benx yie caux yie maaih fu'jueiv aqv, benx ninh nyei nziaamv mi'aqv. Mv baac yie za'eix nzengc mv haih tengx. Liuz Ging-Sou gorngv mbuo hnamv yaac zuqc hnamv hnangv ganh nor, mbuo mv zeiz nzorng mienh waaic fai wuov dauh mienh zoux doqc naaic mbuo oix zoux jauv siou fai mbuo zuqc maaih nyungc hnyouv mbuo se daaih benx Tin-Hungh zien nyei fu'jueiv oc. Yie naaic mv qiemx jiex nyei nqox weic zuqc nyei maengc naaic nziex nyei mv bueix mingh oc. Liuz yie gorngv yie laengz zingh Tin-Hungh nyei mv baac mv ndongc haaix mangc, mangc deix lorqc, mv ndongc mienh zueih lorqc, mv baac Tin-Hungh yaac bun deix cong-mengh nyei oc. Yie laengz zingh Tin-Hungh. Aamen. Aamen. Nzueic haic. Mbuo team. Get the idea. Oh, tape naaic wuov ball niaa. Wow, I think this team's gonna win. 2 minutes left, guys. 2 minutes left. Am I 2 minutes? Am I in on the tee hole? 2 minutes left, guys. Okay. God's image, we are a masterpiece embroidered or knitted together by God's own hands. And today we're gonna have this fresh new morning to draw us deeper, not just receiving and recognizing love for ourselves, but letting that love flow out to God and to others, because every person is made with the same love and care. Hmuangx yie gorngv taux hnangv dauh dauh hnangv Tin-Hungh nyei buoz-dauh zeix mbuo daaih longc ninh nyei hnamv, longc ninh nyei za'eix. Mbuo dauh dauh se mv fih hnangv oc, hnangv congx-congx nor. Mv baac ih ndorm naaiv, siang-hnoi, bun mbuo mv zeiz duqv hnamv taux zeix nyei Tin-Hungh zeix mbuo daaih, ninh congx mbuo daaih hnangv, dauh dauh mv fih hnangv. Mv baac bun mbuo duqv koi mbuo nyei hnyouv gauh ndo deix, bun mbuo duqv mangc Tin-Hungh nyei waac hnangv nor. Lord Jesus, we thank you for this beautiful morning. Your mercies are new every morning, God. We thank you for how mbuo the vision caux the grace, mv zeiz bless ninh mbuo maaih deix nyaanh naaic. Naaiv mbuo haaix dauh maaih deix nyaanh daaih zorqv daaih gorngv. Mbaang hnangv doic gapv zunv, mbuo lorz dorngx yietc norm dorngx jiex norm dorngx, zunv jienv mingh. Daauh dangh aqv, gorngv ih hnoi daaih maaih deix mbuo jangx duqv nyei oc. Thank you, Pastor Carey and David. On behalf of our church family, we want to extend our heartfelt gratitude for hosting the recent family camp. It was a truly blessed weekend, and we are so thankful for your pastoring us and vision in organizing it. The opportunity to spend quality time together, away from our daily routines, was invaluable. We are grateful for your investment in the spiritual lives of our families and for the wonderful memories we made. It was a beautiful reminder of our worth in Christ and in our community. Thank you for investing so much on us to make this weekend happen for us all. And also to Pastor Ricky, thank you so much for your powerful sermon on value this past Sunday. The message based on Psalm 139 to 13 to 14 was a beautiful and much needed reminder that we are all fearfully and wonderfully made by God. Your words really resonated with me and have been an encouragement this week. I appreciate you sharing such a foundational truth with our congregation. Thank you again for everything you do.